Heute ist ein neuer Anfang der liturgische Kalender. Hoy es el nuevo comienzo del calendario litúrgico mit unserer erste Advent con nuestro primer domingo de Adviento. Und es ist auch interessant, dass vor kurzem habe ich den Römerbrief bis am Ende gepredigt. Es interesante que hace poco terminé de predicar la carta a los romanos hasta el final. Und heute dürfen wir einen neuen Anfang machen. Y hoy podemos hacer un nuevo comienzo. Nämlich ein Anfang des Endes. Por cierto, como un comienzo del final. Und zwar der Ende von den Hebräerbrief. Y se trata del final de la carta a los Hebreos. Wir haben den Text heute schon gelesen, ya hemos leído el texto el día de hoy. Für die diesen Predigt später hören, para los que van a escuchar este mensaje después, das ist in Hebräerbrief Kapitel 10, Vers 1 bis 18. Eso está en Hebreos Capítulo 10, verso 1 al 18. Ich habe Kapitel 10 in Juni 2006 hier bei euch gepredigt, genauer gesagt am 19. Juni 2006. Prediqué este texto del capítulo 10 de Hebreos en el mes de junio del 2016, exactamente el 19 de junio del 2016. Und das war damals mein letzter Dienst unter euch hier in Deutschland. Y eso fue en aquel tiempo mi último servicio entre ustedes aquí en Alemania. Und dann sind wir in Juli 2006 mit meiner Familie zurück nach Guatemala geflogen. Y entonces volamos en julio del 2016 de regreso a Guatemala con mi familia. Ich freue mich sehr, dass ich diese Predigtreihe in Hebräerbrief doch am Ende predigen darf. Me alegro mucho de que puedo predicar esta serie de mensajes en la epístola a los Hebreos hasta el final. Aber dann nennen wir wieder den Kapitel 10 von Hebräerbrief y volvemos a retomar el capítulo 10 de la carta a los Hebreos. Da war das Thema, ich muss immer überlegen, wo nach vorne sein soll. Tengo que pensar siempre hacia dónde está el frente. Wir werden sagen, nach vorne, ¿ya? Vamos a decir aquí, hacia el frente. Nach vorne suchen, nicht zurück. Veamos hacia adelante y no volvamos atrás. Das war das Thema von diesem Predigt damals vor schon 6 oder 7 Jahre. 6 Jahre, danke. Ese fue el tema de ese mensaje de hace 6 años. Nach vorne suchen, nicht zurück. Miremos hacia adelante y no volvamos a ver atrás. Und zwar hat uns den Autor von den Hebräerbrief über das Tempel gesprochen. Y el autor a los Hebreos nos ha hablado del templo. Wie da im Tempel gab es ein sogenannte Vorhof, como en el templo había, por ejemplo, un atrio, und dann den Hof y después el atrio mismo, und dann ein Altar für den Opfergaben y luego un altar del sacrificio. Dann kam aber das Heiligtum y después venía el lugar santo. Und da drin noch das Allerheiligste. Y ahí adentro todavía el lugar santísimo. Dann können wir uns das vorstellen. Entonces nos podemos imaginar, wenn wir von dieser Vergangenheit reden, cuando hablamos de ese pasado, diese Vorhof im Tempel, de ese atrio en el templo. Und dann diese Opferaltar. Y después este altar del sacrificio. Und erst dann das Heiligtum. Y después el lugar santo, wo auch die Gegenwart Gottes war, donde estaba la presencia del Dios Altísimo. Bleiben wir hier bei dem Altar. Nos quedamos aquí en el altar.
wo die Opfergabe gebracht wurden, donde los sacrificios eran traídos, und davon will hier der Autor von der Hebräerbrief uns reden. Y de eso nos va a hablar el autor de la carta a los Hebreos aquí. Wird sagen, dass sogar das Gesetz Mose ein Schatten war der zukünftigen Güter. Él va a decir que incluso la ley mosaica era una sombra de los bienes venideros. Das sagt in Vers 1, y eso dice en el verso 1, denn da das Gesetz einen Schatten der zukünftigen Güter, nicht der Dinge Ebenbild selbst hat, so kann es niemals mit denselben Schlachtopfern, die sie alljährlich darbringen, die hinzunahenden für immer vollkommen machen. Dice, porque la ley, teniendo la sombra de los bienes venideros, no la imagen misma de las cosas, nunca puede, por los mismos sacrificios que se ofrecen continuamente cada año, hacer perfectos a los que se acercan. Diese jährliche Schlachtopfern war, wird hier der Autor sagen, eine Erinnerung der Sünde. Estos sacrificios que se hacían cada año, va a decir el autor a los Hebreos, era un recuerdo de los pecados. Und konnten die Sünde nicht wegnehmen. Y no podían quitar el pecado. Seit Kapitel 7 wird uns gesagt, dass das Hohepriestertum Jesu über das levitische Priestertum erhaben ist. Desde el capítulo 7 se nos va a decir que el sacerdocio de Cristo es mucho mejor que el sacerdocio levita. Und da wird gesagt, da Jesus ein besserer Priester ist, es lohnt sich, dass wir auf ihn hören. Y ahí se nos va a decir, ya que Cristo Jesús es un mejor sacerdote, vale la pena que le escuchemos. Und diese Priester, dieser Herr Jesus Christus, ein Priester nach den Ordnungen Melchisedec, das heißt ein Königpriester, y este sacerdote, que es un sacerdote según el sacerdocio de Melquisedec, eso es un rey sacerdote, hat ein Opfer gebracht, und zwar ein für allemal. Él presentó un sacrificio, y eso lo hizo una vez y para siempre. Dann ist für mich in diese sozusagen Zeittafel richtig, dass wir hier genau in den Zentrum ein Kreuz haben. Es ist diese Erinnerung nicht an die Sünde mehr, sondern an das Opfer des Herrn Jesus Christus für unsere Sünde und dadurch für unsere Vergebung. Y qué bueno que tenemos acá en el centro la cruz, que ya no es un recuerdo del pecado, sino un recuerdo del sacrificio de Cristo Jesús por nuestros pecados. Da lesen wir ab Vers 5 y allí leemos nosotros a partir del verso 5. Darum spricht als in die Welt kommt. Por eso dice él cuando viene al mundo. Schlachtopfer und Opfergabe hast du nicht gewollt, einen Leib aber hast du mir bereitet. Va a decir él, por lo cual, entrando en el mundo, dice, sacrificio y ofrenda no quisiste, mas me preparaste un cuerpo. Das kommt nämlich vom Psalm, Kapitel 40. Eso, por cierto, viene del Salmo, capítulo 40. Da spricht David als Prophet von dem Herrn Jesus Christus, der sein Leib für uns geben wird, als Schlachtopfer. Habla del Señor Jesucristo que va a entregar su cuerpo como sacrificio para nosotros. In Psalm 40 lesen wir, einen Ohren aber hast du mir bereitet. En el Salmo 40 leemos, me preparaste oídos. Und das ist eine sprachliche Figur, der heißt Synekdoche.
Y esta es una figura literaria que se llama Synekdoche und das meint ein Teil des Körpers für das Ganze. Y eso quiere decir, se menciona una parte del cuerpo por la totalidad. Nämlich, das ist die Übersetzung der Septuagint hier, was wir hier in Hebräerbrief haben, mit dem Wort, du hast mir ein Leib bereitet. Por cierto, esta es la traducción de la Septuaginta, la que tenemos aquí, cuando dice, me preparaste un cuerpo. Das heißt, der Herr Jesus Christus wurde Mensch. Und das ist der allererste Advent. Eso significa que el Señor Jesucristo se hizo hombre. Y esto es el primer advenimiento por excelencia. Seine erste Ankunft in dieser Welt. Su primera venida en este mundo. Und ist gekommen, diese Opfergabe ein für allemal für uns zu geben. Y Él vino para ofrecer este sacrificio de una vez y para siempre. Nimmt das erste, das heißt die levitische Opfern, weg, das zweite, das heißt sein Opfer ein für allemal aufzurichten. Vers 9. Él toma lo primero, es decir, las ofrendas levíticas, y las aparta para establecer lo segundo, es decir, su propio sacrificio que ofreció una sola vez y para siempre, nos dice el verso 9. Und so wurden wir geheiligt durch das ein für allemal geschehene Opfer des Leibes Jesu Christi. Y así fuimos nosotros santificados, gracias al sacrificio de Cristo Jesús de una vez y para siempre. Vers 10. Eso lo leemos en el verso 10. Weil für die Leviten, die im Tempel dienten, war sehr wichtig, dass wenn sie von dem Hof des Tempels reinkommen zum diesen Vorhof, porque para los levitas era muy importante, antes de entrar a los atrios del templo, wo diese Opfergabe gebracht werden sollten, donde estos sacrificios eran presentados, dass sie geheiligt werden sollten, que ellos debían ser santificados. Sonst konnten sie nicht schaffen, hineinzukommen, sino ellos no podrían entrar. Deswegen war der Opferaltar hier und dann das Heiligtum. Por eso estaba el altar del sacrificio aquí y después el lugar santo. Blut musste hier in dieser Stelle gegossen werden, damit sogar die Leviten hinein in das Heiligtum reinkommen konnten. La sangre tenía que ser derramada en el altar para que los levitas pudiesen entrar al lugar santísimo. Jetzt ist aber sehr interessant. Das mussten die alle Jahre machen. Ahora esto es interesante. Esto lo tenían que hacer todos los años. Sogar jede Woche, incluso cada semana. Aber jetzt kommt der Herr Jesus Christus und nimmt sein Leib und gibt sein Leib als Opfer für uns, für unsere Sünde. Ein für allemal. Y ahora viene el Señor Jesucristo y ofrece su cuerpo por nosotros, de una vez y para siempre. Und deswegen sagen wir, nach vorne schauen, nicht zurück. Y por eso decimos en este punto, miremos hacia adelante, no hacia atrás. Und wenn wir uns an das Kreuz des Herrn Jesus Christus uns erinnern, dann ist, damit wir den Herrn Dank sagen, zum Beispiel bei Abendmahl. Y cuando nos recordamos de la cruz del Señor Jesucristo, es para decirle al Señor gracias, por ejemplo, durante la Santa Cena. Hinter uns liegt diese Opfergabe des Herrn Jesus Christus. Es wurde ein für allemal gebracht. Du bist heilig gesprochen.
durch sein Blut. Ya pasó el sacrificio del Señor Jesucristo y tú fuiste santificado a través de su sangre. Vor uns liegt die Gegenwart Gottes, wo wir jeden Tag hineinkommen dürfen durch unseren Herrn Jesus Christus. Ante nosotros está el lugar santo, la presencia de Dios, donde podemos venir cada día a través de nuestro Señor Jesucristo. Es hat nicht mit menschlicher Leistung hier zu tun. Eso no tiene nada que ver con un logro humano. Das hat der Herr Jesus Christus für uns getan. Eso lo hizo el Señor Jesucristo por nosotros. Wir dürfen aber daran glauben, pero nosotros podemos creer en ello. Und es ist das Werk der Vergebung der Sünde vollbracht. Wir sind heilig gesprochen und Jesus wartet auf sein Reich. Entonces la obra del perdón fue terminada y el Señor Jesucristo espera a su reino mientras nosotros fuimos santificados. Das lesen wir en Vers 12, eso lo leemos en el verso 12. Diese aber hat ein Schlachtopfer für Sünde dargebracht und sich für immer gesetzt zur Rechten Gottes. Fortan wartet bis seine Feinde hingelegt sind als Schemel seiner Füße. Y nos dice el verso 12, pero Cristo, habiendo ofrecido una vez para siempre un solo sacrificio por los pecados, se ha sentado a la diestra de Dios. De ahí en adelante, esperando hasta que sus enemigos sean puestos por estrado de sus pies. Das kommt nämlich von Psalm 110, Vers 1. Por cierto, eso viene del Salmo 110, verso 1. Der Herr Jesus Christus hat sein Werk vollbracht. El Señor Jesucristo ha realizado su obra. Und hat uns heilig gesprochen. Y Él nos ha santificado. Das lesen wir en Vers 14 nochmal. Y eso lo volvemos a leer en el verso 14. Denn mit einem Opfer hat die geheiligt sind, nämlich das beste Übersetzung, für immer vollkommen gemacht. Y nos dice en el verso 14, porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados. Das heißt, lieber Geschwister, in deiner Gegenwart brauchst du deine Sünde nicht in Erinnerung rufen. Das macht der Satan für dich. Eso significa, amados hermanos, que no tienes que andarte recordando de tus pecados en el presente. Eso es lo que Satanás anda haciendo. Du darfst glauben, dass du geheiligt bist, damit du in der Gegenwart Gottes hineintreten darfst. Puedes creer que has sido santificado para venir a la presencia de Dios. Nur dadurch dürfen wir vor ihn kommen. Solo a través de ello podemos venir delante de su presencia. Beweise davon schreibt uns hier den Autor von der Hebräerbrief. Pruebas de eso nos escribe acá el autor a los Hebreos ab Vers 15, a partir del verso 15. Das bezeugt uns aber auch der Heilige Geist, denn nachdem gesagt hat, dies ist der Bund, den ich für sie errichten werde, nach jenen Tagen, spricht der Herr, ich werde meine Gesetze in ihr Herzen geben und sie auch in ihren Sinn schreiben und ihre Sünden und ihre Gesetzlosigkeiten werde ich nicht mehr gedenken. Nos dice los versos 15 y 16, este es el pacto que haré con ellos después de aquellos días, dice el Señor. Pondré mis leyes en sus corazones y en sus mentes las escribiré.
Y añade, y nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. Und dann schließt der Autor diesen Abschnitt mit den Worten, y entonces cierra el autor esta sección con las palabras, wo aber Vergebung dieser Sünde ist, gibt es kein Opfer für Sünde mehr. En el verso 18 cierra el autor y dice, pues donde hay remisión de estos pecados, no hay más ofrenda por el pecado. Das Opfer für unseren Herrn Jesus Christus wurde ein für alle Mal gemacht. La ofrenda por nuestros pecados del Señor Jesucristo fue hecha de una vez y para siempre. Es gibt natürlich Folgen von dieser Wahrheit. Es wird kein Bedarf für ein Opfer mehr. Por supuesto que hay consecuencias de este pensamiento de que ya no hay necesidad de más sacrificio. Und das heißt, dass wir ständig nach vorne schauen sollen. Y eso significa que debemos ver constantemente hacia adelante. Das heißt, in die Gegenwart Gottes hineinzukommen. Eso significa que vengas a la presencia del Señor. Und vergiss nicht, immer wenn du beten möchtest, oder wenn du in die Gemeinde kommen möchtest, oder wenn du Zeugnis von den Herrn Jesus geben möchtest, y no olvides que siempre que quieras venir para orar, o que quieras venir a la iglesia, o que quieras dar testimonio de Cristo Jesús, da wird der Lügner, der Teufel zu dir kommen und sagen, du? Und wird dich von deinen Sünden erinnern. Y él te va a tratar de recordar acerca de tus pecados. Vergiss bitte nicht, dass der Herr Jesus für dich gestorben ist, ein für alle Mal. Wird nicht mehr für dich sterben. Acuérdate que Jesús ya murió por